sebelum nonton jangan lupa di subscribe sama keliling-kelilingnya dipencet ya boy ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semua dimanapun anda berada. Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, disehatkan badannya, dilancarkan usahanya, lancar rezekinya, amin ya rabbal alamin. Ya teman-teman, saya lagi bikin burung kuntul ya ini ya. Nah, ini konstruksi yang sudah jadi ya teman-teman. Ini tapi belum masuk proses masuk ke adukannya. Ini baru kerangka semuanya jadi seperti ini. Belum jadi aja sudah berbentuk gitu ya. Nanti setelah itu nanti baru pembentukan. Itu buat pedestalnya dia supaya bisa berdiri kokoh. Jadi seperti ini. Dan yang ini ya teman-teman, ini yang sudah masuk proses aduk.